kasi di may bungan at pakwa, ano di, dako na. Lawak ng pakwan, no? Ayun, kapagitan, karabasa, oh. Layo, oh. Hmm? Guys, yung kabila, karabasa na naman, oh. Yun. Lawak din, oh. 1 hektar. Oh, hektarya. Inaniman, oh. Yun, oh. Bari ka di sa. Yun, oh. Ayan yung may-ari, oh. Yun, oh. Bubunga na. Okay. Hanggang doon, sa dulo.